Ils ont marché longtemps avant que le monde ne retienne leur nom. Au cœur de l'Afrique de l'Ouest, là où la savane rencontre le ciel immense, les Peuls sont nés dans le mouvement. Leur histoire commence il y a des siècles, dans les vastes plaines du Sahel. Le vent souffle sur l'herbe sèche, les troupeaux avancent lentement. Les hommes, les femmes et les enfants suivent le rythme des saisons. Ils cherchent l'eau, ils cherchent la vie. On les appelle aussi les Fulani. Leur présence s'étend du Sénégal au Cameroun. Ils traversent des terres qui deviendront plus tard le Mali, le Niger, le Nigeria et la Guinée. Leur monde n'a pas de mur. Leur richesse, ce sont les vaches. Le bétail est sacré. Il nourrit, il protège, il unit les familles. Chaque troupeau est un trésor vivant. Très tôt, ils apprennent à lire la nature. Le ciel annonce la pluie, la terre parle sous et pas, les étoiles guident la route. Cette connaissance fait leur force. Elle leur permet de survivre là où d'autres hésitent. Au fil du temps, les Peuls ne sont plus seulement des éleveurs. Ils deviennent aussi des marchands, des savants, des chefs. L'islam entre dans leur vie et change leur destin. La foi devient un lien puissant. Elle donne un cadre, une loi, une vision. Dans les villes anciennes du Sahel, comme Djenné et Tombouctou, le savoir grandit. Les écoles coraniques se remplissent, les manuscrits circulent, la parole écrite devient aussi précieuse que le bétail. Puis vient le temps des grands empires. L'empire du Mali domine une grande partie de l'Afrique de l'Ouest. Plus tard, l'empire Songhai prend le relais. Les Peuls vivent au milieu de ces puissances. Ils observent, ils apprennent, ils attendent. Au XVIIIe et au XIXe siècle, tout change. Des chefs religieux Peuls lancent des réformes. Ils veulent purifier la foi. Ils veulent plus de justice. À Fouta Djallon, dans les montagnes de l'actuelle Guinée, un État théocratique naît. À Fouta Toro, sur les rives du fleuve Sénégal, un autre pouvoir se lève. Puis, au début du XIXe siècle, un homme marque l'histoire, Ousmane Dan Fodio. Il lance un grand mouvement religieux et politique dans la région qui correspond aujourd'hui au nord du Nigeria. De ce mouvement naît le califat de Sokoto. Le califat de Sokoto devient l'un des plus grands États d'Afrique de l'Ouest au XIXe siècle. Il relie des villes, des marchés et des centres d'études, il impose des lois inspirées de l'islam, il organise l'impôt, il renforce les routes commerciales. Les Peuls ne sont plus seulement des nomades, ils dirigent des royaumes. Mais le monde change encore. À la fin du XIXe siècle, les puissances européennes arrivent. La France et la Grande-Bretagne avancent vers l'intérieur des terres. Les frontières sont tracées sans tenir compte des peuples. Les empires africains tombent, le califat de Sokoto est vaincu par les Britanniques. Les anciens chefs perdent leur pouvoir politique. Les Peuls sont divisés entre plusieurs colonies. Pourtant, ils ne disparaissent pas, ils s'adaptent. Certains restent nomades, d'autres s'installent en ville. Ils deviennent enseignants, commerçants, fonctionnaires. Leur langue, le Fulfulde, continue de voyager à travers les frontières modernes. Leur culture reste forte. Les fêtes, les vêtements, les coiffures, les chants racontent toujours la même histoire. Une histoire de dignité et de mouvement. Il y a aussi des tensions. Les terres se raréfient. Les conflits pour l'eau et les pâturages augmentent. Le climat change. Les routes anciennes sont parfois bloquées par des frontières, des lois, des armes. Le mode de vie pastoral est menacé. Pourtant, dans l'aube claire du Sahel, on voit encore des silhouettes avancer avec leurs troupeaux. Le mystère des Peuls ne vient pas d'un secret caché, il vient de leur endurance. Comment un peuple peut-il traverser les siècles sans perdre son âme? Comment garder sa fierté quand tout autour change? Leur histoire est celle du mouvement, une marche lente, parfois brisée, mais jamais arrêtée. Dans le silence des plaines, sous le ciel immense de l'Afrique de l'Ouest, leurs pas résonnent encore, comme un cœur qui refuse de s'éteindre.